Мускавран ҫӗнтерӳпе улттӑмӗш хут иртекен ҫӗнтерӳҫӗсемшӗн марш Пӗтӗм Раҫҫейри конкурсра чӑваш кадечӗсем харӑсах темиҫе номинацире мала тухнӑ. Унта Вӑрнарти Калинин, Муркаш, Хӗрлӗ Чутай шкулӗнче ӑс пухакан ачасем хутшӑннӑ. Раҫҫей историне пӗлнипе те, пӑшала пуҫтарса сӳтессипе те пирӗн кадетсене ҫитекенни пулман. Кадет юхӑмӗн аталанӑвне республикӑра юлашки вӑхӑтра пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗ валли ҫӗнӗ ҫурт тума палӑртнӑ. Вӑл Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи корпус пулӗ. Вӗрентӳ министрӗ Юрий Исаев пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑл тепӗр ҫур ҫултан пӗрремӗш курсантсене йышӑнӗ. Халӗ проект тӑваҫҫӗ, ҫитес уйӑхра строительство ӗҫӗсене пуҫӑнмалла. Вӗрентӳ корпусӗ ҫеҫ мар, ачасене пурӑнмалли общежити те хӑпартма палӑртнӑ. Вӑл 250 вырӑнлӑ пулӗ. Унтах пӑр каток та тӑвӗҫ. Курсантсене ҫарпа тинӗс тата авиаци енӗпе вӗрентӗҫ.